Rangsani takok tai buk song sung tabuk phai sok bajak omong kham mayong bekreng tula sikoni simi sung tabuk phai sok bakya mayong bekreng go norok nugui ma khana yago kubang ma gari koplu kubrung sini takok song te bukok song belaken tong tholai jak tamni hingka tini norok joton saimano tini omong kha ten kulai sampahwar bai khobjak mayung bekreng norok nugui makana yang sesagi omoga school iko o jagan tabuk jat phaisok bajak or kebang ma kari rok sini takok song bukok song kebang man borok tini enjoy inglajak tamni hingke norok jotono saimano tini bomo hai sal piaba tini bubagra no keplai ingka hinai joto tiprasa takok tai bukok song borok tini belai no borok tong tholaijak tai belai khero borok khatung khajang lajak na phaidi oroni sini takok song bai tai bukok song bai sing kisa kok thaje thaini borok bai single dra tini oma haisalo bai ma tong sakade tini ni haisalo sing belai tong thoka sini yakung ni thei bokor kaithanga tongthok mani kisa tamni bagai tongthok kisa jara nai tongnai lukorokno kisa srai ke sai khare lukorokno bon sanam sungo sing asuk bosor doria buini sajono tongtongo tini bubagrani bisingte sini imang kotor tongmani je bubagra tibrasarno phiogna hinai luku chongmari ni bisingte bo side baithang alliance no bo busamani abuni bisingo tini sini ten kulai champahawaro sini sa rajeswar deborma bo keplai ingkha engke lukurok no bono message angnam songo lukurok tabuk bo norok bubagran logi phaya gwa ha takuk buku bo tongai mano norok bo agami dino phayei bubagrano teibo kotor khayei grak khaite sanam bage norok phaidi bubagrano no lamsok tongo ekete kaisa dakoto ni thani saimana musungo BJP ro to sabo borok 2-3 mas ni sigang no borok kebang ma pandarogo kebang ma omahai kebang ma area thangai borok sabo sini bikas tribal welfare mantri sing 28 tu tlangnai sabo tini hai salota engkai norok borok no tam job na musung tabuk bigas ni ongko belekeno battery kere bini calculator bo 28 tan bisingo 30 din sabo binabo bo company bo calculator khai tini khai busung markha na media ni bising tinang bigas mantri tok bukur khungnai no sanam sungo bin calculator hamya thi khainang thon tini bubagra 24 tabu leading pasung jongo binabo calculator kuthui am bisingo bono jawab nam sungo bikas taratari BJP ya kare bubagram tola phayei anar so bothai chasiton engkai tekse dakoto tekse saimana musungo tabu phano sini tiprasa kongthai barrok bubagrani thanchani kokno haika bubagrani je ideology no tabo kuna kuni beser basa kebang borno sini tiprasa rangbai podre pod mane khini rokbai pajagai tini deralai tongo piabo thanchani lamano sinia neng omahai takuk songrokno bukuk songrokno tini joto nai tongnai takuk songno te bukuk songno tamo message kesanan musung ang belakena hambai okok no ano sungman bagi sini media person sini bororok rang khoksa khogni bai agini simino pajak phayo agini simino pajak phamen bagi no sungse garti tolak kelugi tongmani abono sajana bagi bubagara awareness khai tongo jaga program ni bisingte tobo phano kichu songkok borok niji bohok tonan bagai do phano chikon khainogoi brang paso chuak kapsan bagi no bubagrano sinia ngi tongo aborok no sungsanam songo tabuk o juglia tak modern tabuni je generation jono khasijak o rang khoksa khoni 2000 bai kebota paijak di je paijak nai rok agami dino norok abono buji sidi rang bai samung sugya rang bai keplai ingya borok je jaga kubui tongo rang no hamjagya dofani bagi rang no hamjagya rang no jotono hamjago kintu dofa phaltani sungrang hamjagya sungmuna haimang khamle kintu sin thanike abo manusu goda kre sungrang bai dofano phalimeya okay norok hai ama hai borok no ang kobogo norok abono norok saimangkha rang bai kuno dino dofanong logi thangya te rang tini tongkhai tinin ses khana ka botai kre norok dakti bubagran logi samiling phanya kongnang bono kasanam sung tekai hambai rangsani takok tai bukuk song norok khanai ma khana sini ata okrani khoktei
যে যারা থাকবো থানসানি লামানো সাইমিয়াকো বা সিনিয়াকরক নরক বিনি খুবই স্রাই সারখাই खोनाखोना गाबोनो जों नगै माखाथिनि तिब्रामाव थानो कप्लाइखा हनै बबाग्रान कप्लाइखा हनै दिनै बरक खाथुं खाजाके बेलाय खेनो एकदम तंथलायजाक बरक गे फायदि जों तेबो गोरों थायो ताबुक जों थांलायनाय नरक जों बाय गोरोङै दं दे दै नाय दं दे हामबाय Bakşa